Jeremiah bung 32 cang 27 kan zoh si len, keimah cu Bawipa ka si. Mi hmuahhmuah ih Pathian ka si. Ka hrangah zianghman a harmi a um lo, tiah kan Bawipa in a ti. Na harsatnak sung ihsin Pathian ko aw. A hrangah na harsatnak cinfel ding hi thil harsa a si lo. Ziangahtile kan Pathian cu a nungmi Pathian a si ruangah kan harsatnak kan sim tikah a taktak in in bawm thei. Minung hnenah na harsatnak na sim leuhleuh a si len an lo ning ding. Bawipa cu na sim tam tawk a si len a lo bawm ding. Thlacamnak thawn amah na kom tam a si len a lo bawm tam deuhdeuh ding. Pathian cu a ko tam pohpoh in kawh vivo an duh, ziangahtile kan zawn in ruat in kan kawhnak in let ṭheu ruangah a si. Tuih na harsatnak minung hmuh dan ih ziangti zawng khal ih na pahtlang thei lo dingmi cinfel dan kha Pathian in a thei. Na thinlung taktak in na ko a si ahcun a lo bawm ding. Na harsatnak le sinpi lonak ruangah Pathian hnen ihsin pial pang hlah. Harsatnak hmangin Pathian in kan nun in fiah ṭheu. Harsatnak kan ton caan ah Bawipa in amah rinsannak thawn kan pan ding in a dah. Harsatnak ton caan ih Bawipa ih ṭhum awk a thiamtu le amah a ngauhsan thiamtu pawl in a ṭhatnak rinsantlak a si zia le in bawm thei zia an fiang sinsin. Curuangah na harsatnak ih ruangah thinnau, beidong le hmailam pan ngam loin um hlah. A lo runsuak theitu Bawipa kha ko mei aw. Na harsatnak thawn amah pan mei aw. A hnenah na harsatnak ih a phi hmuahhmuah